Ada syarat sah taubat, ada syarat taubat. Syarat sah laén, syarat taubat laén lom. Makna syarat sah, hana syarat, hana masyrut, berarti meunyoe hana syarat nyan, hana taubat. Jadi, peue syarat taubat? Bukan taubat, bukan syarat taubat. Syarat sah taubat apa? Syarat sah taubat adalah memahami bahaya-bahaya dosa. Memahami bahaya-bahaya, nyan syarat sah taubat. Apa itu syarat taubat? Menyesal terhadap kesalahan masa lalu, nyan syarat taubat. Malam lalu, sebagai pembukaan, kita sudah mendengar dan mengaji, dan insya Allah sudah memahami tentang taubat, ya. Taubat nyan, bapak-bapak, pertama, hukum jih fardu ain, ya. Wajib taubat, wajib hukum, bukan sunat. Faedah jih di antara laén peugah lé Imam Ghazali lam kitab Minhajul Abidin, supaya diberi taufik taat. Faedah jih peue? Supaya diberi taufik taat. Ada hadis bunyinya dan menjadi dalil. Taufik taat lagèe nyoe maksud jih. Geubri lé Allah kekuatan untuk taat, sehingga mudah, menjadi mudah berzikir, lagèe geubri mudah bagi ureuëng lalai dalam lalainya. Ureuëng lalai dalam lalai, kon mudah that, Teungku. Taduek meujeuem-jeuem bak cèt langèt, tapi bèk zikir, bèk beuet cèt langèt. Nyan hana sakét keuieng nyan. Jadi, jinoe deungon taufik, lagèe nyan rupa geubri geutanyoe bak ibadat. Jadi, faedah pertama, keupeue taubat jeuet meurumpok taufik taat. Nabi mengatakan dalam hadis, "Innal abda la yuhramu, abd la yuhramul khairu." Ka tuwoe lôn dari hadis jih, seorang hamba akan dicegah dari kebaikan disebabkan dosa-dosanya. Jadi, dosa nyan pencegah kebaikan. Atau keu ulôn paih buoe jak meuzikir, pakon lé? Padahai paih le faedah jih. Hukum jih wajib, menuntut ilmu wajib, fadilah jih leupah le, pahala leupah le, pikiran tenang. Pi paih buoe lôn jak, peue sabab? Jawaban jih pengaruh dosa. Dalil hadis jih nyan bunoe. Faedah pertama. Faedah kedua, Pak, jeuet geuteurimong ibadah sunat. Faedah kedua, jeuet geuteurimong ibadah sunat. Para ulama neupeugah bahwa ibadah sunat han geuteurimong jika ibadah sunat nyan dikerjakan oleh orang-orang yang mengabaikan ibadah wajib. Nah, nah. Hana teurimong ibadat sunat nyang ipeubuet lé ureuëng nyang mengabaikan ibadah wajib. Salah saboh ibadah wajib adalah taubat. Taubat hana, seumayang taraweh na. Taubat hana, hafai Quran 30 juz. Mak kupeue nunggu. Meubalek-balek jadi jih. Jadi dua boh teungku faedah taubat. Bahaya hana tataubat, hukum jih wajib. Bahaya hana tataubat. Wa man lam yatub fa ulaika humudz zalimun. Soe hana taubat, itu ureuëng zalim. Ya. Taubat hana sah, Bapak-bapak, jika kita tidak memahami bahaya-bahaya dosa. Maka geupeugah lam kitab-kitab oleh para ulama, ada syarat sah taubat, ada syarat taubat. Syarat sah laén, syarat taubat laén lom. Makna syarat sah, hana syarat, hana masyrut, berarti meunyoe hana syarat nyan, hana taubat. Jadi, peue syarat taubat? Bukan taubat, bukan syarat taubat. Syarat sah taubat apa? Syarat sah taubat adalah memahami bahaya-bahaya dosa. Memahami bahaya-bahaya nyan syarat sah taubat. Nah, ma dosa kiban, nyang teuteup taurai lom, laén ureuëng, laén dosa. Tingkat tanyoe dosa syariat na jih. Tingkat-tingkat ureuëng sufi taubat cit. Ma peue dosa ureuëng sufi? Cit lam ibadat sabe. Nabi juga mengatakan, "Saya beristighfar 70 kali dalam, saya bertaubat sampai 70 kali, sampai 100 kali dalam riwayat yang lain, dalam setiap hari." Dosa apa sehingga Nabi geupeugah, "Saya bertaubat"? Maka ada maqam, ada maqam-maqam. Teungku. Baik. Nyan taurai lom. Yang pertama, Teungku, syarat sah taubat adalah, pertama tadi, syarat sah taubat memahami bahaya dosa. Bahaya dosa yang pertama adalah kita tercabut daripada ismah Allah. Nyang bahaya dosa. Kita tercabut dari ismah. Ismah nyan pemeliharaan Allah, taufik Allah keu geutanyoe. Pemeliharaan Allah geutanyoe geucabut nyan bak watée tanyoe pelaku dosa, ismah teucabut. Lagu. Murka pih jeuet cit takheun, murka Allah. Lagée nyoe, Pak. Tanyoe pegawai negeri umpama jih, awak keureuja kantô, na kepala dinas, ureuëng nyang tanyoe tunduk. Lalu tanyoe tatamong kantô pajan nyang galak, lagée kantô yah tanyoe tapeugét. Seharusnya jih tamong jih sudah ada waktu ditentukan, jam keluar sudah ditentukan, aturan berpakaian sudah ditentukan, lalu ketentuan-ketentuan bak kantô nyan talanggar lé geutanyoe dan hana tateupeue bahaya dari pelanggaran nyan, hana tateupeue tanyoe. Agam bèk lé nyan, bahaya dari pelanggaran, bahaya dari pelanggaran, tercabut tanyoe dari ismah pimpinan, pemeliharaan pimpinan. Pecat nyan sangat mungkin. Dipotong gaji sangat mungkin. Ka teucabut ismah pimpinan hana lé bak tanyoe. Ha, ban. Ismah pimpinan, kan? Jadi, kemungkinan besar wali geupecat lé pimpinan, geupinah, geupotong gaji, nyan ka sangat besar kemungkinan. Karena ismah pimpinan ka teucabut. Dan lom beutateupeue lé tanyoe. Meunyoe hana tateupeue, Pak, bahwa tamong kantô pajan nyang galak, hana tateupeue lé tanyoe nyan salah, maka hana pernah tanyoe akan tapeurbaiki diri. Hai bang, neulakée meuáh lé bak bapak, bak kadis. Lakée meuáh pakon? Droen pajan nyang galak neutamong kantô. Gob poh 8 neutamong, droen leuhô neujak tiep uroe. Hanjeuet lagée nyan tatanyong lom. Masalah nyan, hana tateupeue nyan salah teungku. Maka ka teuntée hana peureulée taubat, hana peureulée minta maaf. Maka syarat sah taubat adalah kita harus tahu, watée tanyoe pelaku dosa, geucabut lé Allah ismah Allah bak geutanyoe, murka Allah geutanyoe, beungéh Allah geutanyoe, karena talakukan perlawanan. Maka syarat sah taubat, coba, syarat sah taubat, kon syarat taubat, jeulaih ilom. Syarat sah harus memahami bahaya-bahaya dosa. Hana taubat peutaubat mak bak. Ladôm tanyoe kan, ka tertipu ngon nyoe. Na puasa Rajab, na salat jamaah limong boh watée, haji ka lheueh, umrah ka lheueh, ma peutaubat lom? Meusantai teuk tanyoe, sabab tapike tanyoe ka berada di puncak dalam beragama. Padahai na taubat, kon taubat hana sembahyang, taubat laén lom. Nyan ka lheueh silapeh malam lalu, tabaca nyoe lewat selesai. Jadi itu bahaya kedua, gembira watée tapeulaku dosa. Bahaya dosa yang kedua, kita memahami bahwa kita atau gembira watée tapeulaku dosa. Contoh, Pak. Nyoe beuet lagée nyoe, na wajéb huköm jih li? Wajéb. Tawéh dari majelis beuet, tajak ho laén, bak teumpat-teumpat nyang jeuet hana tajak. Tawéh ho laén, taruhlah tajak jép kupi keudroe tanyoe. Óh trok keudeh bak keudè kupi, peutakhém-khém, peutamoe-moe tanyoe, Pak. Eh? Kon seunang tanyoe. Lheueh talawan Allah, takhém lom. Nyan bahaya that. Lheueh tahindari dari peurintah, takhém lom. Maka jih teungku, bahaya dosa yang kedua, kita gembira. Nyan gembira nyan bahaya that. Lheueh tasipak mak takhém, kon jahat that ya wali. Tatrom mak, tajak bak keudè tapeugah lom. Ha, ha, ha. Ngon lôn bék mayang-mayang mak, lam kulah kutrom nyoe. Bék mayang-mayang ngon lôn. Sihat that badan. Nyan pungo aneuk ka keuneuk. Maksud jih peue, Pak? Lheueh tapeulaku salah, takhém lom. Meununtut ilmu wajéb. Hana tajak bak teumpat nyan, tajak ho laén. Óh trok ho laén, tapeugah haba keudroe, tapeugah khém keudroe teungku. Lheueh tawéh dari keuwajéban, takhém lom. Nyan seunang nyan teungku adalah bahaya dosa. Peue bahaya dosa nyang keudua, Pak? Gembira watée tapeulaku, gembira lom. Seuharôh jih lheueh tawéh dari pengajian, lheueh tameuhindar dari salat jamaah bak masjid, seuharôh jih tajak amoe tanyoe kon tajak khém. Tapi justru takhém lom nyoe. Saban ngon takheun, "Ya Allah, bék macam-macam ngon lôn, hana patéh lôn ata droe peugah." Ha, saban ngon takheun, takhém, gembira. Itu bahaya yang kedua. Ya. Bahaya nyang keulhèe adalah leungah. Peue bahaya nyang keulhèe? Leungah. Maksud jih teungku, tateupeue lé geutanyoe semenjak masa TK tateupeue Allah Maha Melihat dan Maha Mendengar, kan dari jameun tateupeue kan. Tapi lam tateupeue nyan Maha Melihat, Maha Mendengar, walau tateupeue, tanyoe teutap buet droe ju. Ha, ban aku. Sehingga watée meuadu majelis, majelis pengajian, majelis zikir, umpama, ngon majelis bola, umpama, keudeh tajak, Pak. Bak majelis jih tajak. Dan tateupeue lé tanyoe bahwa tanyoe taplueng dari keuwajéban, taplueng bak teumpat nyang hana wajéb, malah teumpat dosa, dan waktu yang sama tanyoe tahu itu perintah Allah, itu adalah Dia Maha Melihat, Dia Maha Mendengar. Nyan lhèe boh nyan teungku, nyan geukheun bahaya dosa. Meunyoe nyan hana tateupeue Pak lé tanyoe, hana taubat. Hana mungkin taubat. Hana salah pun tataubat. Hai bang, lakée meu'ah lé Bapak Kadis. Poh 8 jatah tamong kantô, leuhô neujak. Mapakon teuma tatanyong lom. Adik hana mupeusalaah lom teungku. Mapeula, maka jih teungku hana mungkin taubat. Majinoe baru takaji lom, ya kan? Bila lôn tamah bacut tu syarat taubat. Meunyoe bunoe syarat sah, mak. Makna syarat sah nyan kan, hana mungken na taubat meunyoe hana memahami bahaya-bahaya do. Baru itamong syarat wajib taubat. Maaf, syarat taubat. Apa itu syarat taubat? Menyesal terhadap kesalahan masa lalu, ya, syarat taubat. Nyoe Teungku ulôn ke depan, menyesal that. Nyoe ka 60 ka umu. Nyoe ke depan lôn hana mayang-mayang lé. Ya kan? Menyesal that lôn keu tingkah laku. Nyan menyesal nyan syarat taubat yang terutama nyan. Bukan hanya yang pertama, juga yang, malah Imam Sya'rani geupeugah ndak hana laén pih jeuet. Pakon jeuet Teungku, ata laén seutôt keudroe jih nyoe ka na nyan. Contoh, nekat tidak kembali, nyan syarat taubat cit. Ka teuntèe meunyoe ka na menyesal, biasa mengalir ju kan. Laén teuka ju syarat-syarat laén, menahan dosa dengan segera. Alheuh nyan bercita-cita untuk tidak kembali. Lalu lahé ju kebiasaan taubat, di antara laén mulazamah dengan istighfar. Lakèe amphon. Basa Aceh pih jeuet cit, Pak. Astaghfirullahalazim kan. Istighfar jih le lafaz jih. Yang paling populer, astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Le, kon nyan mantong. Na cit, Rabbighfirli warhamni wa tub alayya innaka, macam dua lafaz. Nyan bisa tabaca lé tanyoe dalam kitab-kitab zikir, lagèe kitab Al-Azkar Imam Nawawi. Ha, mana peue that, basa Aceh pih jeuet ju. Ya Allah, lôn le that silap, ya Allah. Neupeumeu'ah lôn, ya Allah. Neutueng lôn, ya Allah. Neutueng lôn sebagai hamba. Le that lôn silap. Nyan jeuet cit na. Peue meucéh that basa Arab. Ha. Ka li. Geuba-geuba nyang hana payah hama, ya. Allahumma antas salam nyoe pih jeuet na. Na teuma ijak teuma bak tanyoe, ya, lakèe geuba nyoe, geuba jih. Hana ata Nabi jok leubeh gèt jih. Allahumma antas salam, wa minkas salam. Peue lom? Wa ilaika ya'udus salam, fahayyina rabbana. Neubri, ya Allah, keu lôn keuhidupan nyang seujahteura, mudah reuzeuki, teunang pikeran, aman, macam. Hana keupeue lé nyan. Doa nyoe, doa jih, keunan bak tabib pahala doa tu. Bak lôn na saboh buku doa. Nyoe peureulèe jeuet neucok tu. Kan, doa geubai na, sihé na, leungkap. Atau lôn mita bak ureueng-ureueng sihé deh. Ya, untuk lôn pelajari. Peue doa, Pak? Main silek lam seupôt. Ma peue nak kiban doa jih? Ma peue faedah jih? Hana deuh ikalon. Lego. Masih lam seupôt mana deuh ikalon? Ya kan? Boh ka jeuet. Jadi, itu syarat sah taubat. Taubat nyang baru teubagi, Teungku. Na dosa, dosa makam syariat, tingkat syariat dosa jih. Karena agama, Teungku, agama tanyoe terdiri daripada syariat, tarikat, dan hakikat. Kesemuanya itu geukheun agama. Dengan kata lain, agama tanyoe kon hanya iyyaka na'budu, tapi juga wa iyyaka nasta'in. Agama. Karena tiang agama lhèe jih. Sendi agama nyoe lhèe, iman, Islam, dan ihsan. Dari uraian-uraian tentang iman, lahirlah ilmu tauhid. Meutadeungoe tu lé tanyoe, wujud, qidam, baqa. Keunan tu man? Ha. Lahir tauhid. Dari uraian tentang Islam, lahir ilmu fikih. Kayém tadeungoe lé tanyoe, mazhab Syafi'i, mazhab Maliki. Kenapa kan? Padum rukun seumayang, Pak? 13. Peue-peue, niet, beudiri, seumayang, apa kan? Rukuk, sujud. Ha. Soe peugah nyan? Lam kitab fikih tuléh. Ma dalil jih peue? Ha, teupeue keu dalil jih. Pokok jih rukun seumayang 13. Ha, itu berarti tengok bermazhab namanya. Mengikut pendapat ulama dalam memahami cara-cara sembah. Na rukun nyan. Na hadis jih, na ayat jih. Ma tanyoe pane muphom ayat hadis nyang le-le that. Pokok jih rukun seumayang 13. Ka jeuet nyan. Ya, empat. Ka, Pak. Jadi, apa itu syariat? Syariat itu adalah melaksanakan perintah-perintah, menjauhi larangan-larangan. Meunyoe tanyoe, Pak, ka berhasil tapeubuet ubena perintah Allah, dan kon mudah cit nyan, dan ka berhasil ubena larangan tapeujiôh, baik perintah zahir, baik perintah batin. Perintah zahir, salat, haji, puasa. Perintah batin, taubat, tawakal, ridha, ikhlas, nyan perintah cit. Maksiat meunan cit, maksiat zahir, maksiat mata, maksiat anggota tujoh, zina, pajoh riba. Nyoe teungoh ka rubah bank lawét nyoe. Ha kan? Macam tu, itu dosa zahir. Dosa batin, dengki, pulan-pulen, nyan larangan bak batin. Teukabô. Nah, jadi bila tanyoe berhasil melaksanakan perintah-perintah, bila berhasil tanyoe menjauhi larangan-larangan, berarti tanyoe sudah berada pada syariat. Karena bak tanyoe syariat Nabi, dan itu adalah kulit agama. Kesingan. Meunyoe moto nyan goh bodi jih, goh mesin lom. Karena na bodi, na mesin jih. Ha, bodi badan jih, bangku jih, lagak-lagak that. Ka bak jahat, tapi hana mesin, teu udép. Bangku lagak that, bodi jih lagak that, mesin jih hana, jalan nan? Hana jalan. Atau kebalikan, mesin leupah lagak, badan jih hana, seutio hana, teumpat duek hana, ka han jipakèk cit. Agama lagèe nyan keuh. Nyan zahir agama, nyan syariat nan jih. Ileumèe jih lhèe boh, akidah Ahlussunnah, fikih, akhlak. Nyan nyoe berhasil taamai, nyan tanyoe kan, kana syariat. Ulama meunyoe trok bak makam nyan, nyan geukheun ulama syariat dan geukira ureueng awam mantong bak makam sufi. Nyoe dibanding ngon makam-makam laén. Ni ulama tu ka seumeubeuet Tuhfah, ka seumeubeuet Mahali, ya. Ha, nahu ka seumeubeuet cit, ka seumeubeuet tu, ka malèe-malèe, ka peudong dayah, peugah na ulama karismatik. Ya. Tapi di kalangan sufi, itu orang awam. Karena peugah lam kitab Itihaf, ureueng ulama nyang goh trok bak makam zuhd, dia tetap awam. Ka jeuet gulai. Meunyoe tanyoe meulanggar peurintah, hana taseumayang, meununtut ileumèe wajéb, hana tatuntut, tapajoh riba, tapoh gob nyang tabunoe, tapeubuet larangan. Ha, berarti dosa tanyoe, dosa syari, taubat cit. Syarat sah taubat tabunoe cit. Ka. Saboh teuk dosa ureueng khawas. Dosa peue nan jih? Iya. Dosa bak makam tarekat. Nah, pahami lé. Nyoe hana tapahami bak gèt, hana tapahami makna dosa jih. Makna syariat, tapeubuet peurintah, tapeujiôh larangan. Makna tarekat, engkau mengkasad Allah dengan ilmu dan amal. Mengkasad Allah dengan ilmu dan amal. Ya. Kasad, Pak, kan, hadir Allah lam ingatan tanyoe. Peue makna tarekat? Hadir Allah dalam ingat. Jeuet cit takheun, peue makna tarekat? An taqsadahu, engkau kasad Allah. Kasad nyan bahasa tanyoe target. Target Allah dengan ilmu dan amal. Lôn bôh contoh malaman lagèe nyoe, mudah mengerti. Lagèe neulayan, watèe dikayôh jalo nyan, nyan até jih bangkot ijak. Neulayan watèe dikayôh jalo, atau watèe itiek kawé, watèe itiek pukat, nyan ho ijak até jih nyan. Kon bangkot ijak. Pakon ijak bangkot, bang? Karena leumah sifeuet-sifeuet keubagusan eungkot. Siton sekian yum jih, nyang leumah kan. Maka berjalanlah hati kepada, jadi dikayôh jalo nyan syariat. Berjalan hati kepada ikan, itu namanya tarekat. Lagèe ureueng keureuja cit, taruhlah keureuja bangunan. Diadok seumén, diikat bata. Nyan watèe diadok seumén, diikat bata, nyan até jih ho ijak. Kon bak seupôt na mah, dari jok-jok lé kepala tukang waktu sapo kon keunan ijak até jih. Ha, berjalan hati lagèe nyan, nyan geukheun tarekat. Na jeulaih tadi? Ya. Ya, kalau tabeuet cit meuulang-ulang, apalagi tauhid pemahaman tarekat itu jarang sudah disampaikan. Apalagi tauhid tingkat hakikat leubeh jareueng lom. Na ulama cit hanjeuet peugah-peugah, hanjeuet peugah-peugah nyan rusak ureueng awam. Hana tapeugah keu rusak sabab hana muphom. Ha, nunggu. Bèk lé, tabaca, baca tu. Maka jih Teungku, neulayan, contoh malam nyan, beunar watèe kheun lé neulayan, "Wajjahtu wajhiya lil ikan." Beutôi ya? "Aku menghadap batinku kepada ikan." Beutôi ya? Meunyoe nyang kheun nyan neulayan. Karena neulayan memang até jih berjalan. Tanyoe seumayang, Pak, ibadat. Hana berjalan até bak Allah. Meutakheun teuk, "Wajjahtu wajhiya lillazi fataras samawati," adalah ucapan yang dusta. Sulit berarti tanyoe seumayang, Pak. Tapeugah sabe, "Aku menghadap jiwa ragaku kepada pencipta langit dan bumi," tapi tanyoe menghadap ke donya, Pak. Até tanyoe menghadap ke donya. Pokok jih udép lam donya nyoe péng beu le, pangkat beu gab, tanoh beu le, empu sawit beu le, ka aman tanyoe. Ho menghadap até? Tapi tapeugah, "Lillazi fataras samawati," maka ucapan yang pertama, ucapan dusta yang pertama diucap oleh orang pada waktu subuh adalah, "Wajjahtu wajhiya lillazi fataras samawati." Berarti ureueng gohlom trok bak makam tarekat, sembahyangnya, ibadatnya adalah ibadah yang dusta. Inan keuh leumah, Pak, peubeda tanyoe ngon waliullah. Sebab keu waliullah ngon tanyoe, seumayang saban rakaat jih. Syiah Kuala padum seumayang siuroe simalam nyang wajéb? Limong cit. Puasa nyang wajéb Syiah Kuala peue buleuen? Buleuen Ramadhan cit lagèe tanyoe. Ma peue beda tanyoe ngon waliullah, Teungku? Nyoe ka mulai deuh beda jih. Mereka itu berjalan hati. Kan, Teungku? Jadi, Pak, ka muphom, Teungku. Hadir Allah lam ingatan. Hadir, ka muphom, Teungku, hadir ikan lam contoh. Meunyoe hadir Allah lam ingatan, kiban, Teungku, maksud jih? Hadir Allah lam ingatan, terlihat perbuatan-perbuatan Allah. Gadôh perbuatan tanyoe. Gadôh. Beda ngon akidah. Meunyoe akidah, Allah terhijab ngon alam. Walau, Pak, kan, contoh hijab lagèe nyoe. Tapatéh, Teungku. Nyang bi rezeki Allah. Na yakin, kan? Tapi teuhijab ngon usaha tanyoe. Ha, teuhijab ngon tanyoe meukat, teuhijab ngon tanyoe menjadi tukang proyek, jadi teuhijab ngon usaha tanyoe. Tapi tayakini, rezeki datang dari Allah. Nyoe rezeki nyoe keu contoh mantong. Tarasakan dari usaha tanyoe. Jadi, beda nyang tayakini dan beda nyang tarasa. Ata beda, Pak? Memang beda. Rasa ngon percaya memang beda. Percayanya kan berdasarkan ilmu. Lôn, Teungku, yakin that uleue berbahaya. Yakin that lôn nyan. Pan teupeu, Teungku, bak TV lôn kalon, igulong-gulong kaméng lé jih. Iut hana icang-cang, saboh jih iut. Oh, bahaya that. Berdasarkan peue droen yakin uleue bahaya, lôn kalon bak berita, lôn kalon bak TV. Ka nyan na jih percaya. Bak tajak-jak lam uteuen midong deuh uleue likeu, Teungku, jak gulong tanyoe, nyan kon percaya lé na jih. Peucit na jih nyan, nyan rasa. Nyan barô ék talumpat pageue 3 meter, bang. Ék talumpat nah. Pakon ék talumpat pageue? Karena hana lé pageue, lam baten nyoe tinggai uleue teuk. Maka gadôh pageue, nyan zuk nan jih. Peue nan jih nyan? Rasa nan jih. Nah, tanyoe keu Allah nyoe bak peucaya hana ragu lé. Maha kuat, maha hebat, pencipta langit, pencipta bumi, nyan hana ragu tanyoe. Tapi tatakot hana, tamalée hana, tarindui hana. Pakon Teungku? Karena teuhijab Allah ngon alam. Teuhijab buet Allah ngon buet tanyoe. Teuhijab sifeut Allah dengan sifeut tanyoe. Maka tanyoe lahé munafék bak tanyoe. Bala péng bacut kambong tanyoe ni. Gagah bacut gaya jih. Cara jak pih ka beda bacut. Padahai tanyoe le péng geupeule lé Allah. Padahai tanyoe sehat, geupeusehat lé Allah. Tapi tarasakan dari usaha tanyoe. Lagée taék caleg, ya, Wali? Tayakini menang dan kalah ada di tangan Allah. Nyan paih yakin, nah. Tapi tarasakan menang dan kalah tergantung bak masyarakat. Nyan piléh menang, nyan hana piléh hana menang. Jadi, Pak, nah, na jeulaih, Wali? Ya. Maka jih Teungku, tauhid akidah nyan lam kitab Sairus Salikin geupeugah tauhid awam. Makna awam, teuhijab Allah ngon alam. Patéh, akidah nyan makna jih patéh. Maka bandum ureuëng patéh. Teumasok bak neuci mita sidroe aneuëk muda lam gampông nyang hantom seumayang, neuci tanyong, "Soe Tuhan?" Peue kira-kira jawaban? Kan Allah cit, maka jih dia mukmin. Teumé iman rot percaya. Nah, ka bak. Meunyoe tanyoe mantong teuhijab lagée nyan, maka teuka syirik khafi bak tanyoe, Pak. Leumah perbuatan tanyoe, nyan syirik khafi, Pak. Nyan keuh nyan dosa nyang harus dilakukan taubat lé ureuëng bak makam nyang tarekat. Nyan dosa jih. Hai bang, peue taubat lom, bang? Seumayang na, haji na, dumpeue ka bérée bandum, peulaku dosa hana, kheun keu gob hana lé, peue taubat? Taubat nyoe, Bu, teuhijab Allah ngon alam. Teuhijab Allah ngon alam. Nyan taubat jih. Nyan taubat ureuëng khawas nan jih. Nyan taubat ahli tarekat. Jadi, bai kheun tauhid tasawuf, nyan keuh nyan jih. Tauhid tasawuf nyan nama lain daripada tauhid khawas. Nyoe Imam Ghazali boh nan tauhid muqarrabin. Na cit nan jih tauhid kasyaf. Teumasok nyang boh nan tauhid tasawuf, Syekh, murid Syekh Kuala nyang karang kitab lapan soe nan na, Baba Rumi, Baba Daud Rumi, tauhid tasawuf. Teumasok guru tanyoe, gurée lôn tuan, Abuya Amran Wali, geubangun majelis nyan, majelis pengkajian tauhid tasawuf. Nah, itulah dia. Lalu, Pak, tingkat keulhée, ha, kan, dosa tingkat keulhée. Memandang wujud selain Allah. Memandang wujud selain Allah. Nyan dosa tingkat sufi nyan. Lam kitab Ihya lagée nyoe geupeugah lé Imam Ghazali. Ada orang memandang yang ada hanya wujud alam, tidak ada wujud pencipta. Nyan ureuëng nyan jahid nan jih, ingkar, nyan kafir. Nyan ateis nan jih. Yang ada wujud nyang deuh-deuh nyoe. Wujud apa? Wujud makhluk, wujud alam. Enggak ada wujud khalik. Ka, Pak? Nyan ureuëng meunyoe pakai istilah mata, buta bandua mata. Buta bandua mata. Kelompok kedua, teubleuet siblah dan buta siblah dengan buta yang benar. Buta beutôi. Juléng lom buta siblah. Buta jih buta sempurna. Wujud dua boh leumah. Wujud khalik dengan wujud makhluk. Dan masing-masing berdiri sendiri. Allah pencipta keudroe, alam, wujud droe cit jih lagée wujud Allah, seimbang wujud jih. Nyan musyrik ureuëng jih. Musyrik. Tapi ka meuningkat bacut. Nyang keulhée, buta teubleuet siblah, buta siblah, tapi buta jih hana trang, hana sempurna buta. Masih kabur, masih kabur. Jeuet boh ceulak. Mantong na harapan di taboh ceulak, beudak-beudak, ubat-ubat mata. Dia itu melihat dua wujud cit. Saban ngon nyang pertama, nyang kedua. Tetapi wujud jih hana seimbang. Saboh wujud wajib, wujud Allah, saboh wujud mungkin. Ha, alam nyoe boleh ada, boleh tidak ada, kon wujud wajib. Ha, itu tingkat keulhée. Nyan mantong na harapan, bagus kan? Taboh beudak, ceulak mata, ceulak jih adalah suluk. Taibadat, tazikir, nyan beuceulak jih. Nyoe bahasa penjelasan Imam Ghazali lam Ihya bab syukur geupeugah. Kan? Nyang kabur nyan taboh ceulak, taboh ceulak, taboh ceulak, pelan-pelan akan trang. Watée ka trang, teubleuet bandua. Teubleuet bandua, maka bak watée nyan terlihatlah wujud itu hanya satu, yaitu wujud Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sedangkan alam nyoe adalah limpahan daripada wujudnya. Bayang-bayang, bukan wujud yang hakiki. Tidak berdiri sendiri. Nampak rapat tidak berdiri sendiri, lagée bayang. Lebih mudah mengerti bak bayang. Bayang itu keberadaannya karena keberadaan benda. Andai hana benda, hana bayang. Andai bayang, andai na benda, jeuet ndak hana bayang. Ya kan? Maka keberadaan benda, bayang, tergantung bak wujud, maka bayang nengku tidak berdiri sendiri. Na karena na benda, nyoe perumpamaan untuk mudah mengerti. Kan nengku? Maka jih, Pak, hakikat dari bayang adalah benda. Makna hakikatnya asal. Asal bayang benda. Tapi bék tuwoe sagai, bayang kon benda. Benda kon bayang, nyan hana tuwoe sagai. Contoh kedua, garam adalah air bak hakikat. Tapi bak kenyataan, garam adalah butir-butir putih yang rasanya asin. Nyan bak kenyataan garam. Tapi bak hakikat, air. Kali? Maka sah takheun, garam adalah butir putih yang asin, dan sah cit takheun, garam adalah air. Karena wujud garam, Pak, hana wujud droe jih, tapi jih na karena na ie. Nyoe keu perumpamaan nyoe, enteuk keuneuk peugah bahwa lagée nyan keuh wujud alam. Makanya As-Singkili, Syiah Kuala, geutuléh lam kitab, alam nyoe adalah bayangan dari Allah. Makna bayangan, bék pikir lagée bayang mata uroe jih. Tidak berdiri sendiri. Jadi, wujud itu satu, yaitu Allah pencipta alam semesta. Sedangkan ini adalah perbuatannya. Nah, nengku. Berarti yang na adalah, nah, meunyoe memandang na wujud selain Allah, itu adalah dosa. Maka geukheun lé ulama sufi, "Wujuduka zambun laka." Wujudmu adalah dosa bagimu. Makna wujudmu, jika engkau memandang punya wujud, berarti engkau adalah, nyan syirik besar. Nengku. Nyan dosa tingkat para sufi nyan. Ha, nengku taubat cit. Peue dosa jih? Melihat ada selain Allah. Nyan zikir bak watée nyan, "La ilaha illallah", makna jih, kon la ma'buda lé, tidak yang disembah kecuali Allah, kon lé nyan. Tidak yang dimaksud kecuali Allah. Kon cit nyan lé, tapi peucit, la maujuda illallah. Tidak ada yang ada melainkan satu, yaitu Allah. Nyoe jeuet dawa ulama bak tauhid nyoe, Teungku. Nyoe tauhid sufi nan jih. Karena apa? Lahé istilah garam adalah air. Garam. Ma ibarat jih beda-beda. Inti jih saboh. La maujuda illallah. Ibarat beda-beda. Lagée tabeuet ileumé nahu, hukum fa'il marfu. Ma contoh jih, na daraba Zaidun, na qala Allahu, macam tu contoh jih. Tapi inti jih, isim fa'il adalah marfu. Nyoe istilah ileumé bahasa Arab, oh. Lagée nyoe maksud jih. Inti jih la maujud illallah, maka lahé di istilah. Meunyoe Syekh Kuala geutudeh dalam kitab Tanbihul Masyi, ucapan ulama sufi, segala yang ada adalah Allah, itu benar. Hakikatnya tapi, kon alam nyoe Allah. Alam tetap makhluk, tapi hakikat alam Allah, sumber, sumber. Kan? Garam adalah air. Kon maksud jih garam ka jeuet keu ie. Garam tetap butir-butir putih, tapi hakikat jih ie. Kain hakikatnya kapas. Tapi nyoe kon kapas nan jih, peucit nan jih, kain nan jih, hakikat jih kapas. Ha, nyoe. Lahé di istilah, ya, dalam kitab Syekh Kuala, al-asya ainul haq. Segala yang ada adalah Allah. Hakikat, bék tapike alam, alam tetap makhluk. Nunggu. Nyoe Syamsuddin Sumatrani, ulama sufi besar. Nyoe udeb bak masa Sultan Iskandar Muda, mufti, diangkat lé sultan sebagai mufti. Meninggal watée Aceh muprang ngon Portugis. Na kuburan di Malaka hingga uroe nyoe. Panyang that kuburan. Nyang gobnyan geupeugah lam kitab gobnyan, "Engkau adalah Allah." Pada hakikat maksudnya. Hakikat engkau adalah insan kamil laén lom, kon engkau bukon. Insan. Insan adalah hak. Insan adalah hakikatnya. Di Abuya Amran Wali bak peubeutôi kitab nyang keuh. Ai peugah lé awak nyoe, ka sesat, ka sesat. Padahal gobnyan hanya geupeugah nyan ata meutuléh nyan beutôi, ya. Ha, nyan sagai bak peugah nyan, anu uroe nyoe dilawan lé MPU Aceh, dilawan lé teungku-teungku nyang tu. Padahal itu beliau membenarkan. Pane sesat teuma geupeugah pemahaman. Geupeugah nyan beutôi dan meutuléh. Lagée tatanyong beuet malam. Nyan ka pastilah. Alam nyoe adalah makhluk. Pane na Tuhan ciptaan, leumoh tanyoe, hana berdaya tanyoe. Tapi tanyoe na sumber, na asal sebagai maka ék tameugerak, digerakkan. Ék taudeb karena dihidupkan. Nah, itu dia. Kan, kawan? Nyang dosa nyan, lhée boh nyan, tingkat syariat, model-model tanyoe peue dosa tataubat wali. Dosa syariat lé, hana tajak beuet tanyoe, tajak beuet lé. Seulama nyoe hana taseumayang, seumayang lé. Seulama nyoe bang tameukat lagot pahala, jakeuet hantom tajok. Berarti taubat lé, taubat dosa hana jok, hana jok jakeuet. Dosa-dosa nyan lé tapeulaku. Baik, Pak, kai Bang Isya gohlom. Go, ha? Nyang keuneuk peugah Teungku bacut teuk tabaca kitab. Untuk memperoleh ini, tidak boleh berpegang kepada dirinya dan kepada amalnya. Lanjut tamat bak droe nyoe, Pak. Oh, lôn Teungku, lanjut. Karena la haula wala quwata illa billah. Harus mat bak karunia. Karena Allah yang bisa memberikan jalan keu tanyoe. Tanyoe droe hana mampu. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtaru. Tuhanmu lah yang mencipta barang yang Ia kehendaki dan Dia pula yang memilih. Nyoe tanyoe jeuet keu ureueng agam, peue nyoe tanyoe piléh wali? Kan. Teumasok jodoh, mandum. Ma kana lahumul khirah, mereka itu enggak ada pilihan. Pak nyang gatok lagèe na keujadian jih. Kan tu? Nyang terakhir lôn peugah bacut teuk, lôn baca bacut teuk. Nyoe kitab Syarah Hikam lôn baca. Wala budda min syaikhin kamil. Untuk Untuk ini tidak boleh tidak, harus ada guru yang mursyid kamil. Harus na guru yang mengeluarkan anda dari kelelahan diri anda kepada istirahat anda dengan memandang wujud Tuhan anda. Nyang pakai guru. Lagèe jasmani cit, harus na doktor. Apalagi nyoe, kan tidak boleh main sendiri. Maka jih bapak-bapak, nyoe malam nyoe, malam Selasa tabaca kitab Manazil sabe. Nyoe saya peugah bunoe kon asoe dari Manazil Sairin. Nyoe malam nyoe Abuya langsung hadir malam nyoe. Ba'da Isya di Lam Geulumpang, ha, neujak keudroe. Ha, saya soal itu berguru kepada beliau, ya, yang menjelaskan bak ulôn tuan beda akidah Ahlussunnah, beda ngon tauhid khawas, peue beda ngon tauhid khawasul khawas, peue kelemahan satu dengan yang lain, peue kelemahan akidah meunyoe dibanding ngon tauhid khawas, peue kelemahan tauhid khawas ngon khawasul khawas, ha, itu beliau yang bimbing.